Bueno, mi gente, aquí estamos en el Nacional. Voy a hacer un bike check para que ustedes vean la variedad de ciclas que hay en el Nacional. Espero les guste, les den un like. Buenas, aquí estamos con Laurín. Vamos a decirles los componentes de la cicla. Bueno, la cicla tiene un marco Raven 2021, una caña Pro Hudson, un manubrio Reaper Terror, frenos Shimano MT, suspensión Deere. Y aquí tenemos una pacha Shimano y plato Shimano. Esteban Balto, él va a dar los componentes de su cicla y el precio aproximado de la cicla en general. Comencemos con lo principal, marca es Euro Raven de 45, suspensión Deere, Schwalbe en 6 trinquetes, núcleo dorado, disco 180 flotante, pero 2 tiempos, bielas un rey, manubrio Moa. ¿Cuánto vale su cicla? No sé, por ahí. 1.500.000. Gracias, joven. Aquí estamos con Andrew, vamos a mostrarle los componentes de la cicla y pues un aproximado del precio en general de la cicla. Bueno, pues vamos a comenzar por el frente. La bicicleta tiene un manubrio Reaper, la caña es una caña GW, la suspensión es una GW 2.2, las llantas son unas Maxxis Hookworm, los rines son unos DB45, las manzanas son unas SC E601. ¿Qué más les puedo decir? Bueno, el shifter es Altus, el freno es un freno Shimano, no me acuerdo la referencia, pero es el básico, no es ningún caro ni nada. 315. Es el 315. Tengo unas bielas Sunrace, los pedales la verdad no sé qué marca son. Yo no sé, mire, grábele ahí porque no sé qué marca será, pero bueno, ahí más o menos se ve. Pero son melos. Son melos, sí. Esta vuelta también es Altus, el shifter también es Altus. La pacha es de... ¿cuántas? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, de 9 velocidades. GW. Los specs son unos GW. El sillín un Velo Plus. Y ya, yo creo que ahí ya más o menos le dije que tenía toda la bicicleta, ¿no? No sé por qué, digamos, los componentes yo los compré hace mucho tiempo, entonces en esos entonces eran más baratos. Ahora como han subido mucho de precio, digamos, nomás las manzanas yo las compré como en 250.000 y ahorita están como en 400.000. Bueno, aquí estamos con el... explica tu cicla, precios, más o menos hace cuánto la tienes. Bueno, mi cicla es un GW Raven, modelo 2021. La tengo hace aproximadamente 8 meses y los componentes son los siguientes. Empezamos por el manubrio, es un GW Moab curvo, negro. Seguimos con la caña, es una caña GW de puño, freno delantero 315 para los sendos, freno trasero 447, shifter Sunrace M9 de 8 velocidades. Aquí tenemos unos aros Alex Rings negros con manzana Schwalbe 6 trinquetes núcleo negro. Suspensión GW 1.3. Bueno, las manzanas suenan así, están con poquito de sonido porque ayer les hice mantenimiento. Bueno, las bielas son una Sunrace M9 y con coronilla de Decas de 36 dientes. Los pedales son unos Tioga
ya. Ah, y Sillín Velo Plus. Bueno, y entonces aquí estamos con la cicla. Entonces dinos más o menos cuánto vale en general tu bici. Mi bici tiene un precio aproximado de unos 2 millones, 2 millones 100.